And let's kick off the second part of our show with a song by D-Unit called 너야, It's You. 아침에 일어나면 제일 먼저 생각나는 사람은 너야. 바로 너야. 차가운 이 세상서 날 멀쩡하게 하는 사람도 너야. 바로 너야. 내 맘은 터질 듯한데 왜 아직도 내 맘 몰라. 너야. 날 숨 쉴 수 있게 해주는 너. 너야. 날 모든 게 변해도 널 지킬게. 너야. 너야. 그게 바로 너야. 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 내가 원한 건 너야. 너야. 그게 바로 너야. 내가 원한 건 바로 너야. 난 여자답진 않지만 네 앞에선 소녀가 돼. 조금 부끄럽지만 당당하게 고백할래. 내 눈을 봐. 너와 난 오늘 밤 둘만의 세상으로 떠나 like Bonnie and Clyde. 주위를 둘러봐도 너 같은 남자는 없어. 너를 놓친다면 난 후회할 느낄 수 있을까. 느낄 수 있을까. 넌 지금 어디에서 뭘 하고 있을까. 내 맘은 터질 듯한데 왜 아직도 내 맘 몰라. 너야. 날 숨 쉴 수 있게 해주는 너. 너야. 날 모든 게 변해도 널 지킬게. 너야. 너야. 그게 바로 너야. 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 내가 원한 건 너야. 너야. 그게 바로 너야. 내가 원한 건 바로 너야. 네가 힘들 때 달려갈게. 세상이 내게 등 돌려도 내가 힘들 때 너도 달려와줘. You're my love. 내가 원한 건 너야. 너야. 날 숨 쉴 수 있게 해주는 너. 너야. 날 모든 게 변해도 널 지킬게. 너야. 너야. 그게 바로 너야. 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 내가 원한 건 너야. 너야. 그게 바로 너야. 내가 원한 건 바로 Star Date. Time to go on a date with the famous, the hottest, the most popular K-pop stars right here on SoundK Star Date. And tonight we have a brand new group from Brand New Music, the four-membered group made up of Bumki, Chaeyoung, Changho, and Kanto. It's Troy. 안녕하세요. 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 반갑습니다. 반갑습니다. 한 분씩 또 돌아가면서 인사 부탁드릴게요. Hello, SoundK. This is Bumkey. It's good to meet you here. Yep. Nice to meet you. Nice to meet you too. 네, 안녕하세요. 저는 트로이의 창우라고 합니다. 만나서 반갑습니다. 반갑습니다. 예, 저는 트로이 막내 칸토라고 합니다. 반갑습니다. 오, 반갑습니다. 네, 저는 트로이의 가장 큰형 재웅입니다. 반갑습니다. Woo! Nice to have all these guys in our studio right now, and I'm very, very happy that one of these members speak English as well. Oh, yeah. Funky. Thank you. It cuts back a lot of time for me. Nice to meet them. I'm sure they're very, very busy right now. I'm gonna ask them what they were up to before they came into SoundK tonight. 요즘 활동하느라 많이 바쁘시죠? 네, 뭐 적당히 바쁩니다. 예. 아닌가요, 간도 씨? 바쁘시지 않은 건가요? 아니요. 생각보다 티 안 나게 많이 바쁘죠. 네. 저희가. 티 안 나게. 네. They are kind of busy. I'm wondering what they were up to before they came into the studio. 오늘 라디오 오시기 전에 뭐 하고 오셨어요?
네, 뭐 가볍게 당구한 게임 치고 네, 족발 좀 먹다가 아. 가볍게 또 시켜서. 커피 한잔 하고 왔습니다. Yes, just before they came into the studio, they played billiard, pool. They had a pig, 족발 pig. Also, they had a cup of coffee. And they're finally joining me in the studio. And we do have some familiar faces right now. We do know Bumpkey and Kanto. They did their solo activities. Gonna just tell them what I just said right now. 네, 트로이 일단 익숙한 얼굴들이 몇 분 계세요. 범키 씨, 칸토 씨. 네. 네, 이번에 근데 팀으로 이렇게 활동하시게 됐어요. 네. How did you become a team? How did I? Well, when I was doing my my solo project, right? But then when I came to brand new music, I was already meant to do the Troy project too as well. So just before then, I did a lot of work with many artists, right? But then I didn't have my solo project before, so I just had to release it. Okay. And then I just start getting like attentions, really. Yeah. So Troy was happening all before you came out. Three of them, they were already in the company. Oh, Yeah, so before when I was came this? in. When was this? When was Troy formed? 트로이가 그럼 언제 결성된 It's been 그룹인가요? 3 years already. 3 years. It took some time. Yeah, it took some time, and I'm the last one who joined. 범키 씨가 마지막으로 들어가면서 이제 That is 트로이가 true. 완성이 된 건데 3년이나 걸렸어요. 데뷔를 하는데. 네, 그렇습니다. 왜 이렇게 오래 걸린 건가요? 범키가 합류하는데 걸려서 아니고요. 아무래도 범키 씨가 이 트로이라는 팀의 색깔을 보여줄 수 있는 음악을 하기 위해서 적당한 멤버들을 찾다 보니까 아무래도 시간이 걸렸죠. It took them 3 years because they needed to find someone with the Troy's color. And that was Bumpkey, the last member to join the group. He joined last, and that's why it took them 3 years. But finally, they are here. I wonder, though, how the other members felt while they were seeing Bumpkey and also Kanto do their solo activities. 다른 멤버분들은 창욱 씨하고 재용 씨는 이제 칸토 씨랑 범키 씨가 먼저 활동을 하셨잖아요. 그걸 네. 지켜보면서 어떻던가요? 일단 배가 너무 아파가지고 욕심도 나고 막 농담이고요. 이제 진짜 걱정 반 뭐 기대 반 이런 거였죠. 어쨌든 범키 칸토 둘 다 트로이의 멤버고 하니까 네. 이 친구들이 또 솔로로서 자기들의 역량을 보여줘야지만 또 트로이도 이어서 또 잘 될 수 있는 거라 생각을 하고 뒤에서 응원을 많이 해줬죠. Oh, right. So according to Chango right now, he was jokingly saying he was really jealous of Kanto and Bumpkey's activities, but it was a joke and he was kind of concerned at the same time, really expecting a lot from them, their solo activities. He also said he hoped that they had successful solo activities because that will lead to successful careers for the group Troy as well. I have some questions though. Why was it Bumpkey and Kanto to do solo activities and the other members not to do solo activities? 제가 지금 질문이 불현듯이 떠오른 그 질문이 범키 씨하고 칸토 씨는 솔로를 하셨는데 활동을 하셨는데 창호 씨랑 재홍 씨는 안 하셨어요. 특별한 이유가 있는 건가요? 일단 저 창우 같은 경우는요. 네. 그런 게 있는 것 같아요. 그러니까 이게 솔로로서 음악을 한다는 건 혼자서 노래를 처음부터 끝까지 다 이끌어갈 수 있는 그런 에너지와 뭔가 능력이 필요한데 저 같은 경우는 아직은 혼자서 뭔가 꽉 채워서 솔로를 하기에는 약간의 무리 아닌 무리가 있는 것 같고요. 아무래도 전 팀에서 더 빛날 수 있는 역할이기 때문에 네. 그래서 그렇게 됐습니다. Right. So to answer my question, Chango just said for him to do solo activities, he was just saying to carry a song out from the start to the finish, you need talent. And he was thinking maybe I don't have that kind of a talent right now. He works better as a team member. So yeah, he's a team member right now. That's how it all happened. And we have a lot of questions for this group tonight. Also, we're going to receive your questions as well. Do send all your questions to our website at www.arirangradio.com/soundk. And finally, with Troy, I wonder how they feel debuting and everything. 네, 트로이가 이렇게 데뷔를 하게 됐습니다. 기분이 어떠세요? 실감이 나나요? 이제 트로이가 나왔다. 사실 저 같은 경우는 이제 솔로를 먼저 했었잖아요. 네. 근데 그때는 이제 사실 실감이 그렇게 많이 안 났어요. 왜냐면은 처음 회사 들어온 것도 트로이라는 그룹의 이제 멤버로서 들어간 거기 때문에 네. 그런 실감이 나지 않았었는데 이번에 형들이랑 같이 방송을 하고 뮤직비디오 찍는 날 되게 실감이 나더라고요. 네, 이제 데뷔를 하는구나. 그러면서 사실 감회가 되게 새롭고
요즘에 되게 재밌어요. 그래서 형들이랑 같이 하고 이러는 게 든든하고. So Kanto was just saying he did solo activities. It didn't feel real at the time, but finally, as a member of Troy, that's how he joined the company in the first place as well. Member of Troy. Now it feels kind of real. After filming the music video, he was saying it's really coming to him right now. He's having fun as well. I wonder how it is different. How maybe there's some uncomfortable things here and there, elements here and there, or maybe it's more comfortable working as a team. I'm gonna ask Bumpy first. Bumpy, what does it feel like working as a team? Working as a team, well, when we do like recording sessions, stuff like that, it takes just more time. Yeah. That's just one of the bad things, but not really come up with anything, really bad. What about the good things? Good things. Well, I'm not a perfect person, and nobody's perfect, right? But then, if we are all together, doing this project, we, what can I say? We just help each other and make things better, and yeah. Right. 칸토 씨는 어떠세요? 팀으로 활동하니까 좋은 점. 뭐 안 좋은 점도 있다면 뭐 안 좋은 점. 일단 사실 좋은 점이 되게 많은데 네. 좋은 점 확실히 혼자 할 땐 좀 외로운 게 있어요. 아. 예, 근데 이제 팀으로 하다 보니까 형들이 옆에 있고 형들이 이제 뭐 잘하건 못하건 얘기를 해줄 사람이 있잖아요. 그러다 보니까 확실히 든든한 게 확실히 있는 것 같아요. 그리고 뭐 이제 혼자 할 때는 이제 뭐 챙겨주는 사람도 없고 얘기할 사람도 없으니까 그쵸. 예, 확실히 외롭지 않은 게 제일 큰 것 같아요. 좋은 거죠. 네. It's a good point that Kanto was talking about right now. He felt a little lonely while doing the solo activities, and now he has somebody to talk to, whether it's good or bad, somebody to talk to, rely on, lean on. So he was saying that's definitely a good point. Maybe there's a bad point too. 안 좋은 점도 있나요? 안 좋은 점이요? 네. 안 좋은 점. 얘기하기가 곤란한 건가요? 사실 근데 안 좋은 점이 뭐 딱히 없는데 제가 돋보여야 되는데 장난이고요. 장난입니다. 예, 근데 안 좋은 점은 딱히 아직까지는 없는 것 같아요. 예, 좀 더 활동해보면은 뭐 생길 수도 있겠죠. 네. 챙겨드릴게요. 질문 하나 더 드릴게요. 그러면 지금 가장 이 팀에서 트로이에서 누가 돋보인다고 생각하시나요? 지금이요? 지금은 당연히 범키 형이 가장 그렇지 않을까. 근데 무대에서는 그래도 제가 좀 돋보이지 않나. 그래. 제가 굉장히 무대에서 액티비티 하니까. 인정합니다. 오, 네. 근데 그렇게 됐으면 감사합니다. 좋겠어요. 아, 정말요? Yeah, that's how it's supposed to be, For Kanto to receive the spotlight. Yeah. Okay. Well, he didn't really say any comfortable points about being a team right now yet. He was thinking, maybe in the future there might be some, but yeah, not right now. And he was kind of jokingly saying, I need the spotlight. So I asked him, so who do you think has a spotlight right now? He said, Bumki. And yeah. But he wants Kanto to have the spotlight in the future, so who knows? Who knows what will happen with this group? Anyways, we have more to talk about this group, their background as well. But let's listen to a song first. Let's check out this song first. The Kanto's solo song. It's called 말만 해, What You Want. 이러는데 I don't know, girl. 영원 싫고 밥도 먹었고 난 말 원하는데 내게 말만 해. What you want, baby? What you want, baby? 모든 말만 해. Let's talk about. 내가 다 해줄게 내 옆으로 와. 빌 듯 말 듯 너 왜 이러는데? 난 이거 애인은 싫고 난 말 원하는데 뭘 원해? What you want, baby? What you want, baby? 모든 말만 해. Let's talk about. 내가 다 해줄게 내 옆으로 와. This is Sound K with me, DJ Shannon Arirang Radio. This is Star Date with Troy in our studio right now. We're going to talk more about these members. Maybe talk about a little bit of their background information first before we talk about our listeners' questions. And apparently from what I hear, they weren't always dreaming of becoming musicians in the first place. I'm going to ask them about that right now. 네, 약간 옛날 옛적 얘기를 조금 해보도록 할게요. 어렸을 때부터 꿈이 가수가 아니셨다고요? 맞나요? 특히 재홍 씨? 저는 그냥 네. 음악을 많이 좋아했었고요. 음악만 좋아하고. 네. 저는 계속 운동을 해갖고. 운동? 어떤 운동이요? 스노보드를 한 15년 정도 탔고. 15년? 예, 국가대표를 한 8년 정도 하고 나머지는 프로 생활을. 와.
그런데 어떻게 선수 생활을 그만두시고? 일단 프로로 전향하게 된 것도 좀 네. 경제적인 걸 많이 생각을 했고, 예, 원래 목표는 이제 올림픽이었는데, 오. 아시안 게임이랑 유대까지만 하고. 오. Right, I'm gonna tell you about this first. Jaeung, he was actually a athlete before he became a musician. He was a snowboarder. He has been snowboarding for 15 years. For the last 8 years, he was the professional snowboarder. I asked him, why did you quit? Apparently, it's something about like financial reasons. He was dreaming of becoming being part of the Olympics. And also he took part in the Asian Games and things like that. But he finally ended up giving this up. I think he would have felt a little bit different watching the Sochi Winter Olympics. I'm going to ask him about that. 최근에 윈터 올림픽 했잖아요. 느낌이 약간 남다랐을 것 같아요. 근데 나가노까지만 해도 제가 이제 동계 올림픽을 못 봤어요. 약간 욕망이 막 끌어서. 그랬었는데 이제는 좀 마음이 편해지고 이제 제가 좋아하는 것도 하고 있으니까 네, 이제 편하게 볼 수 있습니다. 어떤가요? 사실 그냥 보기에는 뭐 선수를 하는 거랑 이렇게 음악을 하는 거랑 굉장히 다를 것 같긴 한데 좀 비슷한 점들도 있을 것 같고. 아무래도 정답이 없다는 거. 음악도 정답이 없잖아요. 이제 스노보드 같은 경우도 기록 경기가 아니기 때문에 예술적인 걸 많이 평가하기 때문에 비슷한 것 같아요. Oh, right. So yeah, I asked him about the very recent Winter Olympics. Apparently, up to the point where it was held at Nagano, he couldn't even watch the Winter Olympics because he wanted to go out there and really, do his stuff out there. But I asked him, so how is it different? Or I'm sort of sensing there might be some similarities between being an athlete and being a musician. And he says there is a similarity. It's that there is no right answer. There is no correct answer. Also, snowboarding is sort of marked on the artistic qualities rather than, being fast or anything like that, not setting a record. So in that kind of an aspect, it's very similar, being artistic. On top of this, I also heard that 창호 didn't major in music either. I'm going to ask him about this right now. 그리고 창호 씨도 음악 전공이 아니시라고요? 네, 저 같은 경우는 대학에서 전공을 일단 연극 전공을 했고요. 연극? 네, 그래서 연극 배우로서의 삶을 꿈꾸다가 그 역시 이제 경제적인 여건이 안 맞춰져가지고 그래서 이제 뭐 브라운관이나 아니면 스크린에서 연기 활동을 하고 싶었는데 그도 잘 안 돼서 이렇게 방황하던 중 다행히 지금 브랜뉴 뮤직 회사로 어떻게 오게 돼갖고 지금 트로이라는 팀을 하게 됐네요. Right. He actually was dreaming of becoming an actor, and for financial reasons, he had to give this up. He was dreaming to be on TV, the big screen, but it didn't work out. But now he's joined this group, this label. Now he is doing music. I wonder though whether he will do acting in the future. You can't do that these days. 많은 가수들이 연기를 하잖아요. 그러니까 나중에라도 창호 씨도 연기하실 마음이 있는 건가요? 그럼요, 물론이죠. 불러만 주시면 언제든지. If the opportunity comes, you'll act as well. Maybe a role. 그럼 꼭 하고 싶은 역할 이런 것도 있을 것 같아요. 저요, 그냥 되게 막내 아들 역할 같은 거 하고 싶어요. 주말 드라마의 막내 아들 역할. 주말 드라마의 막내 아들. 살짝 보여주실 수 없나? 이렇게 물어보려고 그랬는데 약간 애매하네요, 이게. 막내 아들 역할은 어떻게 그래서 해야 하고 되는지. 싶어요. 되게 애매해요. 그런 애매한 거 막 디테일이 살아있는 진짜 아들처럼 보여야만 되는 그런 역할 하고 싶습니다. 라디오라 되게 아쉽네요. 그죠? 보여줄 수가 없어서. 보여주실 수 보이는 라디오 아니에요? 있나요? 아니 원래 막내 아들 역할이 핏줄 연기라는데 사실 막내 아들 역할이 다른 게 없고 그냥 지금 제 모습이 막내 아들처럼 보일 것 같아요. 철없는 막내 아들. 저희 집에서 철없는 막내 아들이라 그냥 실생활 연기로. Okay. He was dreaming. He is still dreaming of doing, a drama, TV drama. Maybe the role of the youngest in the family, the youngest son in the family. I was gonna ask him, do you wanna show us some of your acting? But it's kind of ambiguous. The youngest member. What do you do if you're the youngest member? He says it will just show. He will, liven up all the details, and he will maybe do that in the future, and you can check him out in a drama. And before we do any more questions that I have already, I'm going to do some of our listeners' questions right now. Just going to tell them about this first, and we'll go ahead. 네, 저희 청취자분들이 굉장히 많은 질문을 보내주고 계세요. 읽어보도록